bawb a croeso nôl I taro gyda ni. A wel heddi ni'n mynd I wneud darlleniad o'r wythnos sy'n dechrau'r 11 o Fawrth 2026. A ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd I gael sialens yr wythnos, a ni'n mynd I gael gair fach o gyngor wrth ysbryd, jyst I gael ni drwyddo'r wythnos. Okay. A egni'r wythnos yw cerdiau'n cryfder, okay? So, wythnos mae angen I chi fod yn gryf am rhywbeth yn eich bywyd, okay? Falle bod chi'n mynd drwy cyfnod ti'n bach yn anodd ar y foment, ond mae'r cryfder gyda chi I ddod drwyddo beth bynnag yw hwn, okay? Dyna'r neges ysbryd am egni'r wythnos. A falle byddwch chi'n teimlo'n gryf ar ôl cyfnod o dimlo mach yn wan am rhywbeth, okay? So byddai'r egni cryf mae'n dod I chi wythnos okay? Yr cerdyn cynta mas yw'r 5 o gwpanau. Mae hwn yn gweithio fi bod chi'n galaru rhywbeth. Felly bod chi wedi colli rhywbeth yn eich bywyd, okay? Ond bod hwn yn dod lan yn eich sialens chi ar y foment. Mae ysbryd yn gofyn I chi nawr, pidwch galaru ragor. Chi wedi galaru digon fan hyn, okay? Am beth bynnag yw'r sefyllfa yma sy'n dod mas heddi. Yr ail gerdyn dath mas yn y sialens yw marchog o gwpanau. Nawr mae marchog o gwpanau gallu dod â cariad newydd mewn ato ni, okay? So os chi'n edrych am gariad nawr yw'r wythnos I agor eich llyged a gweld, okay? Achos gallwch chi gwrdd â cariad newydd wythnos yma. Mae ysbryd yn gweud na wrtho fi, un o chi, okay, mae rwy'n mynd I gwrdd â cariad newydd wythnos yma. Os ydych chi mewn perthynas yn barod, felly bydd y tân yn ail gynnal yn y ddau I chi, okay? So mae'n bwysig wythnos yma, chi stepio mewn i'r egni cariadus yma, okay? A felly, os nad yw e'n berson, gallai fe fod at rhywbeth, okay? Gallai chi fod yn dechrau swydd newydd, gallai chi fod yn dysgu am rhywbeth newydd sy'n rili roi tân I chi a wneud I chi gwmpo mewn cariad gyda rhywbeth, okay? Achos gallwn ni gwmpo mewn cariad gyda garfa, gallwn ni gwmpo mewn cariad gyda rhywbeth ni'n wneud am hwyl, okay? Rwy fath o chwaraeon, rhywbeth fel yna, okay? So, wythnos yma, gallwch chi stepio mewn i'r egni yma a dyna'ch sialens chi I wneud yna, okay? Egni lyflu fyna. Gorffen na'r galaru, mae angen I chi orffen galaru, dod dros beth bynnag I chi'n galaru, a stepio mewn ar I egni mwy cariadus, mae cariad yn dod mewn I chi. Sori, mae'n lais I mynd heddi. So fi gwybod pam, ond felly bod ysbryd yn gweithio fi o'n ia, ti'n gweud gyrmal. Neu ti ddim yn gweud digon. Diolch ysbryd. Ysbryd gewn ni dy neges di, please, am yr wythnos. A neges yr wythnos yw gwas y cleddyf. Nawr, mae gwas y cleddyf yn dod â newyddion I ni, mae gwas y cleddyf yn dod â cyfle I ddechrau rhywbeth newydd, glir I ni, okay? Felly byddwch chi'n clywed newyddion o rwle, felly bydd cyfle I chi ddechrau rhywbeth newydd wythnos yma. A dyna neges ysbryd, okay? Mae'r egni yma'n egni ifanc gyda'r gweision, okay? So gallech chi gyda gwas y cleddyf fan hyn, dechrau rhywbeth newydd wythnos yma, sy'n mynd I ddod â clirdeb mewn eich bywyd chi, chi'n mynd I fod yn gweithio ar am sbel, okay? Mae hwnna'n neges I rywun. Chi'n dechrau rhywbeth wythnos yma, sy'n mynd I fod yn rhywbeth chi'n mynd I weithio ar am sbel. Mae fe yn yr egni dechrau yma, okay? Yr egni ifanc yma, so mae fe'n rhywbeth ffres newydd, okay? A felly bydd newyddion yn dod mewn I chi am rwy gyfle, neu felly byddwch chi jyst yn cymryd cam cynta ar cyfle newydd I chi wythnos yma, okay? So mae hwnna'n neges I rywun fyna. Diolch ysbryd, beth fi'n mynd I wneud nawr, fi'n mynd I eglurhau y cerdiau yma I ni gael neges bach mwy twfwn am yr wythnos. Eglurhad am cerdiau'n y cryfder wythnos yma, please. Right, okay. A eglurhad cerdiau'n y cryfder yw brenin y bentecle. Mae brenin y bentecle yn frenin arweiniol, mae fe'n gwybod beth mae fe moyn mewn bywyd, mae digonedd gyda fe o bopeth, okay? Mae fe'r fath o frenin sy'n eistedd yn ei gader yn edrych mas ar bopeth sy'n gyda fe, okay? Mae popeth gyda'r brenin hyn, okay? Popeth ariannol, popeth sy'n gyda fe yn ei fywyd yn dod â pleser yn y bywyd 3D iddo fe, okay? So dyna'r fath o egni sy'n mynd I fod gyda chi wythnos yma.
neu mae angen i chi camu mewn i nawr, Drychwch mas ar bopeth sydd gyda chi, a byddwch yn ddiolchgar am beth sydd gyda chi, Chi'n camu mewn i'r egni arweiniol myna, ac mae'r cryfder gyda chi i wneud hwn. So fi'n teimlo mae rai o chi wedi teimlo falle dim digon hyderus i wneud rhywbeth, I fynd am rhywbeth neu i drio rhywbeth newydd, A wythnos mae'r cryfder gyda chi wneud A os newch chi fe, byddwch chi'n camu mewn i egni brenin y pentecle fan hyn. So gall hwn ddim fynd yn anghywir i chi wythnos Mae rhaid i chi fynd am rhywbeth wythnos beth bynnag yw a gobeithio gewn ni fwy o neges yn y funud am beth yw hwnna. Diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, ysbryd. Eglurhad ar sialens yr wythnos, please. Beth yw'r galaru a beth yw'r cariad? Dwi dy fi fan hyn. So beth sydd gyda ni yw brenhines y pentecle, na brenhines y pentecle a brenin y pentecle ydych chi, Mae rai pobl yn meddwl, os ych chi'n cael y cwpl fel y brenin a'r brenhines, gallai hwnna weid fod cariad newydd yn mewn i chi, a bod chi'n cyfuno'ch bywydau. Mae rai bobl hefyd yn gweud dyn nhw ddim yn gweithio'n dda â'i gilydd, So cymrwch beth sy'n teimlo'n iawn i chi. Fi'n teimlo fel sy'n nhw'n ei cwpl lyflu, Mae'r ddau yn nhw mas am yr un peth, maen nhw'n meddwl yn yr un ffordd, maen nhw'n moyn yr un pethau yn ei bywydau, So i fi, mae hwn yn gwpl ffantastig. So mae eisiau chi edrych mas, os ych chi'n frenin y pentecle, a cofiwch, jyst achos taw dyn yw dyw e ddim meddwl taw dyn menyw neu rhywbeth arall yw'r un, Ond jyst bod elfennau benywedd a gwrywedd yno ni gyd, So, drychwch mas am y brenhines, Neu os ych chi'n brenhines, drychwch mas am y brenin, A fel fi gweud, dyw rhyw ddim yn dod mewn i hwn, Mae fe jyst yn egni ysbrydol fan hyn, Waw, diolch ysbryd. Mae hwn eto'n gerdyn sy'n gweud wrtho fi, mae angen i chi ddangos diolchgarwch am bethau, Byddwch yn ddiolchgar am y pethau sydd gyda chi yn eich bywyd. Falle bod chi'n galaru bod chi heb wneud rhywbeth yn eich bywyd, Ond fi'n teimlo mae'r cyfle'n dod nôl mewn i rai o chi i wneud hwn eto. Mae gwas y cleddyf wedi dod mas eto i chi fan hyn, So, con i'n mynd, ysbryd yn gweithio fi'n fi'n gweithio ti, gweithio nhw. Right, so fi'n gweithio chi bwys, Mae 2 was y cleddyf fan hyn. So mae newyddion, mae cyfle newydd i ddysgu rhywbeth yn dod mewn i chi. Chi'n dysgu rhywbeth wythnos sy'n mynd i helpu chi symud mewn i egni brenin a brenhines y pentecle fan hyn. Fi'n teimlo i lot o chi cyfle busnes neu cyfle gyrfa yw hwn, Chi'n mynd i fod yn ffindo wythnos chi'n mynd i ddod am draws rhywbeth wythnos sy'n mynd i hybu chi i fynd mlaen o rhywbeth, Mae rhywbeth mynd i ddod mewn i weithio chi, reit, mae rai fi ddysgu fwy am hwn, ac mae rai fi symud ymlaen nawr yn y ffordd yn y fywyd, A cofiwch mae ysbryd yn dod mewn i chi gyd i helpu chi ar unrhyw daith, Ond bod gwas y cleddyf wedi dod lan dwywaith i chi, mae hwnna'n gweithio fi, mae rai chi fynd am hwn, beth bynnag sy'n dod mewn i chi wythnos Unrhyw gyfle sy'n dod mewn i chi nawr wythnos cymrwch Pidwch ail feddwl dim byd, Pidwch pendromi, jyst meddylwch, reit, dyma'r cyfle sy'n dod mewn i fi, mae ysbryd wedi gweud hwn wrtho fi, mae ysbryd wedi roi'r neges hyn i fi bod rhywbeth yn dod mewn wythnos hyn. Rhywbeth sy'n mynd i ddimlo'n ffres, rhywbeth fi'n mynd i ddysgu am, a rhywbeth sy'n mynd i setio fi lan am weddill y mywyd, Na'r fath o egni yw hwn. So fel fi'n gweud, i'r rhan fwyaf chi gyrfa neu busnes yw hwn, A mae fe'n sialens i chi i stepio mewn i'r egni a bod yn ddiolch am beth sydd â chi, ond mae dal yn amser i symud ymlaen nawr gyda'r cyfle newydd Fi jyst wedi edrych ar gwylod y dec A beth sydd gyda ni fan hyn yw'r cerdyn gryfder. Smofi'n ymal pan fi'n neud darlleniadau cyffredin fel hyn i Ewropiau, yn edrych ar gwylod y dec, ond dalodd e'n lygad i fyna, So cerdyn cryfder mas dyn ni eto fan hyn, A mae hwnna'n gweithio fi. Mae rai bod chi'n bod yn gryf na'r wythnos i gymryd y cam i ddechrau'r peth newydd Diolch ysbryd. Ysbryd. Dy neges di.
gwas y cleddyf fan hyn. Pan mae wedi dod mas dwywaith. Gyrmod yna. Un cerdyn. Diolch ysbryd. A mae 2 o gleddyf wedi dod mas dy chi fan hyn. So mae dywys wedi bod dy chi, neu mae dywys yn y mewn i chi wythnos me, okay? Chi ddim yn quite gwybod yn gwmws pa lwybr i gymryd. Ond mae angen i chi nawr dynnu'r mwgwd mae bant o'ch llyged, okay? A mae angen i chi gamu mewn i egni gwas y cleddyf. Ac mae'r gwas y cleddyf wedi dod lan dwywaith, okay? Mae cryfder wedi dod lan dwywaith yn y darlleniad yma. So beth bynnag yw'r dywys yma sy'n rhaid chi wneud, mae rhaid chi ddewis rhwng 2 beth neu fwy, okay? Mae angen i chi edrych yn glir nawr ar yr opsiynau a cymryd yr opsiwn sy'n neud i chi dimlo. Sy'n neud i chi dimlo'n ifanc eto, wedawdd rai o chi, okay? Sy'n rhoi chi mewn i'r timlad yna o fi'n timlo'n enthusiastig am hwn, okay? Am beth bynnag yw'r peth yma. So mae angen i chi gymryd yr opsiwn sy'n neud i chi dimlo mwy cyffroes am fywyd, okay? Sy'n dod ar amdur na mewn i chi i'ch bywyd, okay? Dyna'r dewis sy'n angen i chi gymryd a byddwch chi'n gwybod yn y creddf pa ddewis i gymryd fyna. Ond mae rhaid chi edrych ar popeth yn glir, okay, cyn wneud y dewis. A ewch am yr un sy'n neud i chi dimlo yn ifanc tu fewn, sy'n neud chi dimlo'n gyffroes tu fewn, okay? Diolch ysbryd. Okay, drychwn ni ar y darlleniad mewn cwpl o wahanol ffyrdd. Drychwn ni i ddechrau gyda busnes a gyrfa. Wedyn i fan hyn, mae'r cryfder dych chi wythnos yma i stepio mewn i egni brenin y pentecle fan hyn. Mae'r cryfder gyda chi greu rhywbeth wythnos yma, i wneud rhywbeth, i wneud newid yn eich bywyd wythnos yma, okay? Mae cyfleon yn dod mewn i chi i newid eich bywyd. Chi'n galaru rhywbeth o'r gorffennol, okay? Felly bod rhywbeth ddim wedi gweithio mas yn eich busnes chi, neu eich gyrfa chi yn y gorffennol, okay? Ond mae cariad newydd at gyrfa newydd neu busnes newydd yn dod mewn, okay? A mae hwn i gyd yn dechrau'r wythnos yma. Wythnos yr 15 o Fawrth, okay? A byddwch chi gallu camu mewn i egni brenhines y pentecle fan hyn. Mae brenhines y pentecle yn egni annibynnol, mae'n egni sy'n gwybod beth mae'n moyn a mae'n mynd amdano fe, okay? Mae'n egni cryf a cadarn a mae'n dangos diolchgarwch am bethau, okay? So dyna'r fath o egni sy'n angen i chi fy mewn i. A mae rhaid chi hefyd stepio mewn i egni gwas y cleddyf fan hyn, ac mae wedi dod lan dwywaith i chi. So mae fe'n egni pwysig iawn, okay? Achos daw hwn a cariad newydd a busnes neu gyrfa newydd i chi. A fi'n gwybod bydd rhaid chi ddysgu, okay? Felly bydd rai o chi'n gorfod mynd nôl i coleg, felly bydd rai o chi'n gorfod dysgu cwrs ar-lein, felly bydd rai o chi jyst yn gorfod darllen lot i ddysgu am rhywbeth, okay? Ond bydd e werth e yn yr hir dymor, okay? Mae dewis gyda chi fan hyn. Fi'n teimlo'r dewis i lot o chi yw i aros yn yr unfan neu symud ymlaen gyda cyfle newydd, anturus, cyffroes sy'n y mewn i chi fan hyn, okay? Mae angen i chi gymryd y cyfle cyffroes yma. Achos ydrychwch chi ddim nôl a drifaru, okay? Byddwch chi ddim yn drifaru cymryd y cyfle yma. Fi'n gweithio chi nawr yn eich busnes neu gyrfa fan hyn, okay? Cymrwch y cyfle. Os oes cyfle yn y mewn i chi, cymrwch e, achos byddwch chi ddim yn anhapus, okay? Achos mae cariad ato fe yn dod mewn ato chi, okay? Os drychwn ni ar hwn nawr ten fel cariad, mae'r cryfder gyda chi wythnos yma, a chi'n gwybod yn gwmws beth i chi moyn nawr mewn cariad, okay? So os ych chi yn edrych am gariad, mae cyfle am gariad wythnos yma yn dod mewn i chi, okay? Mae hwnna yn y cerdiau am yr wythnos yma, mae cyfle am gariad i ddod mewn i chi. Chi wedi cael eich anafu yn y gorffennol, chi wedi bod yn galaru pethau yn y gorffennol, pethau sydd ddim wedi gweithio mas. So os ych chi yn edrych am gariad, maen nhw yn dod mewn i chi, okay? A wythnos yma felly gwrddwch chi nhw am y tro cynta i rai o chi fan hyn. Byddan nhw mewn egni brenhines y pentecle, egni cryf, cadarn, gwybod beth maen nhw moyn. Egni annibynnol, ond egni'r fath o berson sydd ddim yn moyn cymryd dros eich bywyd chi, okay? Ond egni person sy'n moyn cerdded wrth eich ochr chi drwy bywyd. Dyna'r fath o egni yw hon.
egni brenhines y benteclau, okay? Dwi ddim yn cymryd drosto yn eich bywyd, ond mae'n cerdded wrth eich ochr chi drwyddo bywyd, okay? Egni really lyflu fan hyn. A bydd e'n neud i chi dimlo fel sy'ch chi'n 16 do, okay? Fel sy'ch chi'n cwrdd ar rwy'n waw, sydd just yn dysgu cymed i chi am fywyd. Maen nhw'n mynd i fod yn egni ffres, egni ifanc, okay? Falle i rai o chi bydda nhw'n berson sydd tyma bach yn ifancach na chi, okay? Ond bydd dim ots am yna, achos bod nhw'n ifancach, os un nhw'n ifancach mewn corff, maen nhw'n gwybod lot, chi'n mynd i ddysgu lot wrthyn nhw. So bod nhw'n ifanc, chi'n mynd i ddysgu lot, felly bod nhw wedi bod trwyddo lot yn ei bywydau, a maen nhw'n henach yn ei hunan na beth maen nhw'n weld, okay? yn ei cyrff. A neu hefyd gallai fi fod fel arall rown, okay? Gallai chi gwrdd ar rhywun mach yn henach sydd â egni, waw, ifanc. Ond mi'n teimlo rhan fwyaf chi'n mynd i gwrdd ar rhywun sydd yn ifancach, ond sy'n mynd i wybod lot am bethau. A chi'n mynd i ddysgu lot wrthyn nhw, a maen nhw'n mynd i agor eich llyged chi am bethau, okay? Cymrwch y cyfle yma am y Cariad Newydd am sydew nhw mewn, achos byddan nhw'n dysgu lot i chi, okay? Byddan nhw'n dangos i chi, byddwch chi'n gallu gweld yn glir am bethau yn eich bywyd, oherwydd y person yma, okay? Mae'r teimlad yna, mae'r neges yna'n dod trwyddo yn gryf i rywun, okay? Os chi mewn perthynas yn barod, mae'r cryfder gyda chi yn eich perthynas. Mae perthynas chi'n rili gryf. Fi'n teimlo bod perthynas a cariad rili gryf yn un, okay? So os ych chi mewn perthynas ar y foment, chi wedi bod drwyddo falle amser sydd ddim wedi bod mor gref. Falle bod chi wedi colli rhywun, falle bod chi wedi colli cariad, falle bod chi wedi colli rhywun yn y tulu sydd wedi dod a lot o alar i chi, okay? Chi wedi bod yn galaru. Ond mae'r cariad dal yna, okay? A allwch chi dod drosto beth bynnag sydd wedi bod yn anodd i chi dros y cwbl o fisoedd diwethaf. Achos mae cariad dal gyda chi, okay? A mae egni brenhines y benteclau a gwas y cleddyf fan hyn yn dod â'r teimlad yna o falle rhywbeth ffres yn eich perthynas chi, okay? Os chi mewn perthynas yn barod. A bydd hwnna'n really nice. Chi'n mynd i ddysgu falle ffyrdd newydd o siarad â'ch gilydd, falle ffyrdd newydd o wneud pethau, okay? A chi yn gwbl ffantastig wedyn i fan hyn, okay? Os chi mewn perthynas yn barod. A wedyn i fan hyn, mae pethau ffres yn y mewn i chi, okay? A chi'n mynd i weld yn glir, chi'n mynd i weld eich perthynas lot mwy clir wythnos yma, okay? So chi'n mynd i gael alaru ragor yna, okay? Achos mae cariad gyda chi, a chi'n mynd i symud ymlaen eich perthynas mewn ffordd positif yn un, okay? A chi'n mynd i ddewis y ffordd sy'n teimlo mwy ffres, mwy anturus, mwy cyffroes i chi i fyw, okay? Diolch ysbryd, okay? Os drachwn ni ar hwn fel arian, wedyn ni bod yn ariannol chi'n rili gryf ar y foment, okay? Chi'n rili gryf ar y foment, okay, gyda'r ddau yna. Chi wedi galaru, felly bod dim digon o arian wedi bod gyda chi'n y gorffennol. Mae'r amser yn newid nawr, a chi'n mynd i ffindo cariad newydd at bywyd, oherwydd bod eich arian chi'n mynd i godi o wythnos yma ymlaen, okay? Chi'n mynd i wneud fwy o arian rwy ffordd, felly bod chi'n dysgu ffyrdd i wneud fwy o arian, okay? Mae'r ddau hyn gyda chi, okay? Chi'n mynd i ddysgu ffyrdd newydd o wneud arian, mae cyfleon newydd mynd i ddod mewn i chi wneud arian. A bydd rhaid chi weld yn glir, bydd rhaid chi edrych mewn i bopeth yn glir i wneud y dewis rhaid, le fi'n mynd i roi'n arian, a dwi'n mynd i brynu tŷ, a dwi'n mynd i brynu car newydd, a dwi'n mynd i dalu dyledion bant, okay? Dyna'r fath o falle dewis bydd gyda chi gyda'ch arian wythnos yma, okay? Os drachwn ni ar hwn fel iechyd wedyn, chi'n rili gryf ar y foment, okay? Chi'n teimlo mwy cryf yn eich corff na chi wedi o spel fawr wedyn ni fan hyn, okay? A wedyn ni bod hwn fwy am eich corff chi na'ch ened chi ar y foment, okay? Wedyn ni bod hwn fwy am eich corff chi na'ch eich meddwl chi ar y foment. Chi wedi bod yn teimlo mach yn isel, yn eich corff am eich iechyd, mae iechyd chi ddim wedi bod yn gret yn y gorffennol agos, okay? Ond mae cariad newydd yn y mewn i chi ar bywyd. Chi'n joio pethau nawr, mae'ch corff chi'n teimlo'n well, felly achos bod ni'n dod mwy agos i'r haf yn un, okay? Felly, bod hi'n bwrw glaw heddi, felly bod edrych mlaen at yr haf yn ei chi dimlo'n well am bethau, okay? Chi'n mynd i fynd mas fwy, chi'n mynd i marfer corff fwy, pethau fel la, okay? Mae iechyd chi'n mynd i wella, okay? Chi'n mynd i ddysgu ffordd newydd o delio gyda'ch iechyd fan hyn, a chi'n mynd i fod yn annibynnol yn mynd mas. Smwch chi'n mynd i ofni wneud pethau
i chi iechyd wrth eich hunan fan hyn. Os mae chi'n mynd fod yn ofni fynd i'r gampfa wrth eich hunan, okay? Os mae chi'n mynd i ofni fynd mas am jog wrth eich hunan fan hyn, okay? Mae teimlad fyna dy fi. Chi digon hapus i gymryd yr awynen ar y bywyd eich hunan i wella'ch corff a gwella'ch iechyd yn gyffredinol, okay? Mae cyfle newydd yn y mewn i chi wneud hwn. Mae dewis gyda chi wneud pa ffordd sy'n fynd fan hyn gyda chi iechyd, felly byddwch chi'n penderfynu, o rai fi'n mynd i fynd i'r gampfa 3 gwaith yr wythnos, a wedyn fi'n mynd i gerdded 2 gwaith yr wythnos, o beth fel yna, okay? Neu felly bydd rai chi'n meddwl, rai, mae'r corff dy fi fod gallu fynd i'r gampfa, felly na, fi jyst gerddau lan a lawr y star yn y tŷ 10 gwaith y dydd, neu rhywbeth fel yna, okay? So mae'r dewis gyda chi i wneud beth sy'n iawn i'ch corff chi fan hyn ynglyn â iechyd, okay? Be fi'n mynd i wneud na? Fi'n mynd i gymryd cerdyn, achos mae ti'n bach o gariad ymlaen. Fi'n mynd i gymryd cerdyn, y roses. I weld os rwy'n neges, please, ysbryd, jyst i orffen y darlleniad am yr wythnos yma. Beth yw neges arall ti'n mynd gweithio ni am rhywbeth fan hyn? Okay, so drychwch ar y llun yma, okay? Drychwch ar y ddau lun yma. Mae'n rili debyg yn nhw. Okay, beth mae hwn yn gweithio ni? Mae hwn yn gweud, dim yn ddigon. Dim digon hyderus. Mae'ch ego chi yn y ffordd. Chi'n teimlo'n frustrated, okay, am eich hunan fan hyn. So, dyna, mae'r ddau gerdyn yna, mae'r lluniau, drychwch ar hwnna. Mae nhw mor debyg, okay? So, mae ysbryd yn gweithio fi fan hyn. Mae angen i chi nawr wneud y dewis, mae tynnu'r mwgwd bant a cymryd y cam yma. Pinne taw a cariad newydd yn y mewn i chi, okay? Pinne taw gyrfa newydd, opsiwn busnes newydd. Cymrwch okay? Opsiwn ariannol, eich iechyd. Chi sy'n sefyll mewn ffordd eich hunan o symud mlaen gyda hwn, okay? Mae'r cyfleon yn dod mewn i chi, mae Duw, mae'r bydysaf, beth bynnag chi'n credu ynddo, okay, yn dod â hwn mewn i chi, ond smoch chi'n gweld y cyfleoedd mae sy'n dod mewn i chi, okay? So mae angen i chi agor y llyged wythnos yma. Diolch am y neges ola yma, ysbryd, mae hwn yn gweud lot wrthyn ni am beth sydd angen wneud wythnos yma. Mae angen i chi dynnu bant y mwgwd a gweld yn glir yn gwmws beth sy'n mewn i chi, a mae angen i chi gymryd y cyfleon sy'n mewn i chi. Cymrwch y cyfleoedd yna, okay? Achos byddwch chi ddim yn dryfaru, wedau'n ethoch chi, okay? Byddwch chi ddim yn dryfaru wneud rhywbeth newydd a wneud rhywbeth ffres yn eich bywyd chi. Bydd e'n dod â egni newydd i chi, bydd e'n dod â egni cariad at rhywbeth neu rhywun, bydd e'n dod â egni ffres newydd antires cyffroes i chi. Okay? Dyna'ch darlleniad chi am wythnos yma. Os chi wedi joio fe, gadewch fi wybod yn y negesion isod achos dwlen i glywed wrthoch chi. Cofiwch dan ysgrifio'r sianel, cofiwch rhoi bawd lan, a os oes diddordeb gyda chi mewn darlleniad personol, mae'r wybodaeth i gyd isod. Tan tro nesaf, joiwch yr wythnos chi'n gryf, allwch chi wneud beth bynnag sy'n dod wythnos yma. Pan welwch chi'r cyfle, bod rhaid chi ddysgu rhywbeth, cymrwch y cyfle. Wedig os daw Cariad Newydd sy'n mewn i chi fan hyn, neu cyfle newydd busnes neu gyrfa i lot o chi, achos dyna'r neges sy'n dod drwyddo fan hyn yn gryf wythnos yma. Pan welwch chi'r cyfle, cymrwch byddwch chi ddim yn dryfaru. Okay? Tan tro nesaf, joiwch yr wythnos, a welai chi yn y darlleniad nesaf.